Hi guys. Ako'y kuan ba na ako'y itanong sa inyo na ako'y istorya kay akong sildo 1.8 na lang, pero na ako'y pangutana lang. Kay nasing nga ako pulo kadlaw 5,000 man, kay tag 500 man ang 8 oras na ko. Kay lang ko ba, natingalan ko kay nadakpan ko cellphone sa akong trabahoan, pero kitagaan ko og kuan kay naday deduction paan daw ko kay nadakpan cellphone, pero kuan ko ana accept ko. Pero akong gikuanan nung mo deduct man sila og 2,000 sa trabante, kay expended pa, didakan pa jud ka. Tama ba nilang ibuhat? Libog ko ba kay kung naaba na sa balaod ng kanang didak sila ba kanang kay okay ra mo sa didak ba, pero 500 lang dili yung na 2,000 ambot ba ko akong tanaw sa payslip ko. Kay natingalan ko 1.8 man gud akong sildo nabilin, kay tanaw ko sa kauban pareha ra man mi regular